Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene aphungu a mnyumba ya malamulo omwe ndi otsatira chipani cha Malawi Congress Party adanyanyalira zokambirana msiku la lero. So nkhani yonse ndi yakuti dzulo pa 19 February nyumba ya malamulo zokambirana zinasokonezeka kamba kunena kuti mu nthawi munyumbayi magesi adathima, so kumvana kunali kosavuta musaiwali kuti amagwisa ntchito maiki amene no uthenga onse umene udzere m'maspika ndiye magesi adathima patalibenso kuthekera kulikonse kumene kukanachitika. Komano zooneka kuti inali technical error yakomweko kumene ku nyumba ya malamulo. So malo ake yemwe ndi speaker wa nyumba ya malamulo amene ndi Samia Suleiman adalamulano kunena kuti ayi lero lizokambirana sizichitika, malo ake aphungu tiyenera tikumane mawa kumakambano lero li pa 20 limene ndi Friday. So nyumbayi itakatsonkhana kuti zokambirana ziyambike amene ndi Samia Suleiman adabweresanso list ya mayina amene akuti adachita misbehave dzulo, akuti anthu amalalatira mmodzi mwa makalaliki kumeneko ku nyumba ya malamulo. So nkhani yonse idalionera kuti iwowa ataona kuti anthu amenewa adachita mosayenera, amene ndi speaker wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman analamula kuti anthu angapo atulusidwe mnyumba ya malamulo, ndipo mwa anthu amene adatulusidwa mnyumba imeneyi ndi phungu wa Lilongwe Mpenu amene ndi Insenhowa Nkaka, amenenso ali phungu wa Deza Kasina amene ndi Joshua Malango, komanso yemwe ali wasalima Central amene ndi Gerard Kapiseni, komanso yemwe akuyimirira Dedza Mlunduni amene ndi Moses Kunkuyu, ndi Alilongwe Nyanja amene ndi Steven Baba Malondera. So zitachitika kuti amenewa Samia Suleiman alamulano nyumbayi kuti amene wawa atuluke, ndi pamenenso pamapezeka kuti ena onse amene ali mamemba la MCP anthu odinso sizimawakhuza, ndi pamenenso amatulukano mu nyumba imeneyi. So video iyi ndimafuna ndikuoneseni momwe zinachitikira mu nthawi imene anthu amatuluka mu nyumba ya malamulo. Lukhulupiriro limawanisa kuona bwinobwino zonse zimene zakhalira maka pamene amatuluka, komanso kulankhula kumene anthu amalankhula kuwozana. So ndimafuna ndingodziwa komanso kumva maganizo anu kunena kuti mukuganiza kuti aphungu amene wa MCP achita moyenera kupeza yemwe ali ngati olamulira nyumbayi amene ndi Samia Suleiman adachita oda kunena kuti anthu amene watuluke mnyumbayi kamba kunena kuti anachita misbehave, misconduct, komano nanga aphungu ena chomatulukira ndi chani? Tifunse kuti kodi aphunguwa akufuna asamazuzulidwe kapena no azipembezedwa muzochitika pamene alakwisa amene akuyang'anira nyumbayi asamachitepo act kwenikweni pamene papa afuna apereke chithunzithunzi chotani, kuti afuna azipembezedwa fatu sitinganene kuti pali vuto kuti amene wa Samia Suleiman achita orders. So anthu ngati alakwira malamulo amene nyumba iyi imayenera kutsatira, ngati patengedwa action kwaodza kuti tulukani, yes, sizoti ndi paliso mlandu andi panalibe chifukwa cha anthu enawa atulukire nawo limodzi podana ndi chiganizo chimenechi.
adana bwanji ndi chiganizo malo opanda discipline sizingatheke kuti angayendenso bwino. Paliponse pamayeneka pakhale discipline and pamayeneka pakhala woyichita follow discipline amene akuyeneka kumabweretsa zima decision ziganizo pa zonse zimene ndizolakika amayeneka apezeke. So amene ndi Samia Suleiman ndi ngati amene akuyang'anira zochitika zonse za mnyumbayi. Pamene papo sindikuonerapo vuto, sindikudziwa kuti ino mungayione bwanji nkhani, komano ine sindikuonerapo vuto chifukwa chona kuti aliyense ochita misbehave malo aliwonse siku parliament kokha pali malo ochuluka. Evening class timaona amene akusokoneza class aphunzitsi chimene amachita amangomutulutsa munthuyo ndikumpasanso chibalo, komano sizimatanthauza kuti class yonse imene ikayituluke. So ndizobwezeretsa mbuyo zimene zachitikazi and ndikuona kuti decision anthu inawavuta, kaganizidwe kanawavuta, analingalira mobwerera mbuyo chifukwa choti zinthu zopita kwa kagulu kochepa sizimayenekanso anthu ena azitengere mpaka anthu onse pafupifupi minolo 50 yakuti 60 something kuti nawonso apezeke kuti akutuluka nawo mu nyumba ya malamulo. Ngati dziko zimene zipereka chithunzithunzi chofoka pakaganizidwe ka aphungu nyumba ya malamulo, cause even ana sindikukhulupirira angaganize kuti achite zimene koma zimene zachitikazi ndi zachimwana kwambiri, uchimwana kwambiri. Yes, cause munthu ozindikira bwino lomwe ngati simumachita behave inu simukuyeneka kutinso mutenge mavuto ena kuti mwayike pambuyo pano, sizimayeneka kutero. Aliyense amene sakuchita bwino ku nyumba ya malamulo akuyeneka achitidwe follow zonse zimene zimayeneka zichitidwe zimuchitikire, sizotinso wina wake amene ali ngati moti amakondana kaya ndi munthuyo azitengeraponso zinthu zokumazika paphuzi pake kumene kundikulakwisa. Chifukwa ngati tikhale ndi moyo umene wonse tingakonze ziko chifukwa chona kuti ndiye kuti zolakika zonse tizingoberekana. Ndi chifukwa chake kuli ma corruption cases osiyanasiyana amene timakhala tikudziwa kuti nzathu wakuti anaba ndalama kaya anapanga zakuti, koma chifukwa cha khalidwe lake lokhalokhali limene ndilokonda kuberekana tikupezeka kuti tikuvutikabe kufikira tsiku la lero anthu kumaba nchitidwe wokuba ndalama kaya wochita zinthu zosiyanasiyana, corrupt mu zinthu zosiyanasiyana sukutha chifukwa cha mitima ngati imeneyi, mitima yosafuna kulola kuti anthu amene ngakhale timakondana nawo koma ngati alola kuisa kuti lamulo liwaonekere kapena kuti liwachitire liwagwirire ntchito pa iwo. So kaganizidwe kamene kakubwenzeretsa Malawi mbuyo. So ine ndi wokhumudwa kwambiri kunena kuti aphungu amene wa MCP achita motero. Fa chipeneni ndimayembekedzera mwina ndikulola anthu amene atchulidwa kuti atuluke. Yes, akatuluka basi ngati pali discipline iwo aone kuti apange zomwe amachita, akaona kuti munthu sanachite bwino sizinali zoyenera kuti anthu onse atuluke. Sindidziwa kuti inu mukuona motani kapena inuyo mukuganiza motani. So kani imene limafuna ndiupatsireni ndimeneyi ya ukhoza kunyanyala kwa aphungu mu nyumba imeneyi ya malamulo. So ndidziwe komanso kumva maganizo anu kuti ngani imeneyi inu mukuiona bwanji, kuti mukuonerapo vuto pakuudzidwa kwa anthu ena kuti atuluke mu nyumbayi atatha kuchita misbehave, nanga kodi ngoyenera kuti anthu ena amene ndi aphungu kuti sadapalamule koma kutuluka nawo chifukwa anzawo auzidwa kuti atuluke? Kuti nanga ngati dziko zimenezi zopereka chithunzithunzi chanji kuti tikuyembekezera kutukuka even mukaganizidwe pamomwe amenewa achitira behave? So through comment section ndi momwe ndingadziwire mayankho anu pamafunso amene ndaperekawa. So mvideo mtsiku lalero mwadali ndine 11 nthawi zonse Mark Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikharuma kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.